Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Chikitan chikititan tan tan ketumbang ketepe tepe tam pam pam ketumbang kepin. Chikitan chikititan tan tan ketumbang ketepe tepe tam pam pam ketumbang kepin. Chikitan chikititan tan tan ketumbang ketepe tepe tam pam pam ketumbang kepin. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Tandang ketumbang ketepe tepe tam pam pam ketumbang kepin. Chikitan chikititan tandang ketumbang Diyos marhay na Huwebes, kepin. St. Jude Gunyan. O so mga devotos tabi ha, pwede dyan sa St. Jude Church sa Barangay Lapu-Lapu, sentrong-sentro Kanligas, Pitabe. Asi me gusto Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nag-birthday ngunyan. Sagkod na naman kitang alas 10 tapag Huwebes magatabi. Alas 10 minalaog man so feel health. Kaya kami po nag-irimbitar o kaya nag-imbitar mag-iriba-iba lamang sagkod na o kaya sa paagikan informasyones na minaburotua sa palibot katuwang ko dyan si Chief Jimmy Nasalita, si Pading Jim, pati naman po si kumpadreng Al Mario, Pading Jomar Bien, Ands Galero, Joshua Bino, sa Manibela yaon dyan Henry Mata, ansa mo pong mata sa kalsada. extano. Mantang sa control technical, kumpadreng Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Extano. Ayan, mga matindi dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Trabaho pulido. Mga steel windows, yan, spiral staircase, mga roll-up doors, maski mga sidecar, ano, Pading Nal. Sinasabi ko sa inyo. An testigos kayan si News Director Emeritus Edwin Peralta. Jigs Baldo Welding Shop yan ha. Ay naaga dyan sa gabos na taga-dapdap. Yan, si Pading Nald an minalusot kan sa muyang boses. Pasiring dyan sa speakers kan sa indong radyo sa bilog na Rehiyon 5. Chikititan tandang ketumbang Sa newsroom, the ever reliable, ang walang kakupas-kupas. Diretso ang laban. News Director Mardila. Katabang dyan si Angel Mustaza. Jen Matthew Balyaran. Igwa man tabi kami ni mga bareta dyan sa internet, ang samuyang social media platform, ang DCGB News Online. Tarabang-tabang sila dyan, Angel, Jen, Gmos Barrios, ang news team si Ands, si Joshua. Siyempre, yaon pa dyan si Thresia Marilitana, sagkod po sa production, Thresia Marilitana. Salamat palanduman sa nagpadarakan ano ito Jack Daniels. Nalingawan ko kasuhapon na darahon. Salamat tabi day mada nagpamidbid ano. Thank you so much tabi ha. Dinarakan so 21 kan kumpleanyo ta Martes ano. Sa IT, ang samuya pong pag-iriba dyan si Jerome Martinez.
Yan pong nagkakahiriling nindo sa screens kan sa indong flat TV as in sa cellphones, worldwide, netwide. Si Jerome Martinez ang minabuga kayan sa bilog na kinaban. Ako man po an sa indong serbidor sa radyo. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Maray na aga amigong King asin sa familia dyan sa Bangkirohan. Migong King, good morning. And dyan sa mga nakaantabay sa DCGB News Online worldwide. Ano tabi? Good morning from the Philippines. Nag-text si May Mayores Padingnald. Mapawilding man da siya kay Tay. Anong papawilding mo, Mayores? Ay, papawilding ka ini ni Mayores. Uyugon mo. Mapawilding da siya. Oh, uyugon mo an. Yan sa City of Albay da. Hi sa Ella family. Kan Marirok, Tabaco City. Good morning sa indo dyan. Sa City of Albay. Ano yung City of Albay? Albay District tabi, ano? O si Primo na Zalde, sinanglagda na may tinapa ang pamahawan niya. Very good iyan tabi. And then, good morning ha, Pio. Belated happy birthday. Ay, salamat po. Para dangog mo didi sa Purok Uno kan Busay. Maray na aga tabi dyan sa indo sa mga taga Busay kan Daraga. Ayan. Sige, sa tuyang mga parahinan nyo tabi. Ano? Kanakalis bagang aldaw. Oy, Mama Mila, sa tuyang kapitan dyan sa Barangay Dos, si Mama Mila Bal, kumusta? Sagkod si Kagawad King Abuedo. Mama Mila, good morning, mabuhay ka mo dyan tabi, ha? Okay, di kasuarin ta ito nakaroon si Dr. Cedric kang Martes. Yeah, it's Tuesday na afternoon. Duman sa Bicol target niya tong programa. Yan. Salamat tabi, Jerome. Eunice sa PhilHealth. Okay, thank you so much. Ngunyan, we should be very, sabi na nga ni, attentive na. Ta, hilingon nindo, ang laman bagangon yan kan Bareta, na igwa pa po nin nagbuburuto ang ani itong nangyari sa kunyan Padingnald sa Northern Samar an baha duman kumpadring nald mga kabarangay nahiling tabaga sa telebisyon sa mga online na news lagpas tawo abot pa asin lagpas pa sa bubong paminsan dakol na barangay asin lugares duman sa Northern Samar ang arog ka ng sitwasyon nin baha igwa nga ning nag-iribakwar and igwa siguro nin na sana daining na piligruhan na buhay. Ngunyan ang sabi ni Dr. Cedric Daep, and it was first heard digdi sa DCGB duman sa programa tang Bicol Target, inda kun igwaning nagka-interest ka ining national media. Itong uran na ibinagsak duman, ayun, kasubang ginadangog ko man sa ki Ariel na Rojas kan Kapamilya Channel. Taday naman bagang ABS ganyan Iyan si Ariel Rojas, kababayan ko News Director Mar, taga Katanduan na siyan sa Bato Katanduan. Si Ariel Rojas, su resident meteorologist kan Kapamilya Channel. Yan. Naunambitan man ni Ariel Rojas, pero dahil masyadong na-expound, ta siyempre, ang Bareta, baganinda, segmentized man sa naiyan, nagkapirang minuto. Kung ano sa itinaram ni Dr. Cedric Daep, iyo man sulaman kan pahayag ni Ariel Rojas. Ang sabi ni Dr. Cedric Daep, magi nakita ngunyan na preparado ta kung kaito ngayang mga panahon bibaha kita nin todo sana kung igwanin bagyo
Pero ini nga yang nangyari duman sa Samar, kun gura no ngaya kadakol so uran kan riming, matindi itong riming, super typhoon. It was acknowledged by world meteorologists, as in world meteorological organizations. Saro sa pinakamakusog na bagyo sa bilog na kinaba na tuminama sa kadagaan. Riming. Yan. Tapos kung gura no man kadakol so uran kan bagyong undoy, winawa sana ito sa laog nin 24 oras na uran sa Samar. And so recording patabi kan pag-asa kun gura no so dakol kan tubig uran kan riming, simplihon ta na sa natabi. Halimbawa, sarong balde sana so ibinubo sa imo. So sinaparngon yan kan Samar, 30 balde. Kung saro sana so riming, 30 balding uran ang iwinawa sa Samar. Kaya arog ka ito ang magnitude kan baha. So depth, so level, so langkaw. Sagkod sa mga bubong. And sagkod ko niyan, daay pa nagsusubside sa ibang mga lugares. Sa ibang mga lugares. Duman naman ngaya sa undoy, kung halimbawa ngaya sarong baldi man so uran kan undoy, duman ngaya sa Samar, iwinawa sa naman ini, ang ibinuos nga duman, mga 20 baldi man tabi. Basta sobra-sobra, duman sa darang uran komparado sa uran na darakan bagyong undoy sagkod riming. Kaya araw kan nangyari duman, bako pangaya iyan na bagyo. And sabi ni Dr. Cedric Daep, this is the first in Philippine history. Imaging sa pagtukaw ko ngaya bilang disaster officer, iyusan na ngaya ini sa sakuyang bilog na pagtukaw ka bilang disaster officer, an matindi ng dara na tubig uran, resulta baha. Now, is this mga tugang telltale signs of effect of climate change? Rumdumanindo, sara Congressman Joey kaito kan gobernador pabagasya, katabang si Nong Rangaza. Pigpa para uruot truninda yan, maski duman bagangani sa pangaji ni Mamo Liloy Kiambao, duman sa Orasio Imperata, mas lalong nagkukusog an uran. Porsyon yan duman. Iyon na tabian. Ito po, shear line pa sana. Ang shear line baga, kaitong mga panahon, iyo yan so tail end kan cold front gayon ito o intertropical convergence zone. Well, anyway, igilid tanan, data masyado sigurado. Kunyan yan, basta so pagsarabatan pagbiriyo kan malipot na klima, buda mainit na klima. Kaya iyan na naririwurok ang panahon na bibilog yan ng mga thunderstorms as in sobrang pag-uran. Shear line. Daipang bagyo yan. Imagine ang baha duman sa Basay, sa Samar. Minalapwas paminsan sa harong na halangkaw. Ngunyan, ang sabi ni Dr. Cedric Daep, ini po ba ko sa pag-alarma kung mangyari ngayon sa Mupiyo, taka nakaaging pagparauran na ito, ini ang story behind our workings behind the story sa mga on air na nadadangog nindo na sa mo'y pinagkatarambo na trabaho mi on air na nadadangog nindo sa radyo, nahiling diyan sa mga screens nindo mantang nagprograma kami. Igwa kami kaya nin trabaho sa likod kan sa mo'y aktual na pagtrabaho, lalo na kung igwa ning disaster. Ngunyan, sigian korontakan mi kanara Dr. Cedric Daep, buda so mga personalidad sa Pag-asa, sa Fibolx, maski da po kami nagpo-programa 24 oras and anytime. Sa kung baga nindo kanakali sa pagparaora na ito, alertado po kami kay ito tananata.
nahiling na ito ni Dr. Cedric Daep so nangyari duman sa Basay. Sige ang coordinate ni Dr. Cedric Daep sa Pag-asa, pira na ngaya ang level na inabot kan oran niya to dyan. Pasalamat kita ta hababa nin marhay. Aram ni Doko na anong senaryo ako sa pagtakot. An sabi ni Dr. Cedric Daep, kung iyan na nangyaring pagbagsak ning uran duman sa Samar, mangyari ang digdi sa tuya sa Albay, partikular sa Legazpi. O kuda daw ni Dokon sain, pwedeng makaabot, iyan na iwinawa na lahar, sunainot na iwinawa, tapos idinagdag pangunya na lahar, diyan sa talutod sa lawas kan bulkan mayon. O kuda daw ni Dokon sain, pwedeng makaabot. Ini po hali na kay Dr. Cedric Daep, ha? O kuda nindo tabi, i-text nindo, kung nakadagog ka mo ka ito kan nagprograma kita sa Bicol Target, ay gawa man kitang alas 4 hanggang alas 5. Tabi ha, yan. Kan makahuron ta kayo si Dr. Cedric Daep, may tinaram siya on air, tabi. And it was first heard sa DCGB, ano? Oh, naoko Angel. Oh. Ang sabi ni Dr. Cedric Daep, iyan nga yapiyo na naka-stack dyan na volcanic materials na suminuwak hali sa bunganga kan bulkan mayon na naidagdag duman sa dati na naka-stack kang previous pang mga kunyan, mga pagbuga kaiyan. Tama katabi Angel. Ta sinurat pati niya itong bareta na ito. Yan. Digdian enot na nadangog sa DCGB. 21 hapon, tanda ko yan. Inda ko kung nagkadaragog dito, ta hapon na pag hapon na baga pa, bira na nagka-interest gayon sa programa. Lalo pag analysis, bako ng masyadong makonsuelo. Ang sabi ni Dr. Cedric Daep, tama katabi Angel, sagkod iyan sa runway kan lumang airport. If we will ngaya experience itong magnitude kan tubig uran na iwinawa sa Norteng Samar, sa laog sa naning 24 oras na kabaing na asin sobra pangani sa oras na darakang undoy asin super typhoon riming iwinawa sa naduman sa laog ning 24 oras. Iyan ngayang mga volcanic materials naan makakaabot dyan sa runway kan airport na luma. Yan. Mapasaing kaan. Iiguan ng pigtaram pa si Sir Cedric, ano? Kaya matindi sumonitoring ninda ka ito. Kana mga aldaw na ito, sige ang tetek, sige ang napod, unin na ngayapiho, maray nga nga tada, naglalangkaw. And by the way, natatama, kung nagsusukol sila ng rain gauge by the millimeter, saradit, hababa. Yan. Aram nindo, kung hahalato ninda Angel na magsukol sinda by the meters or by the feet, baha na sa komunidad, nagsusukol pa sinda. Kaya by the millimeter, may computation sinda kayan. Oras and so natitipon na tubig uran. Kaya by the millimeter iyan. So oras kan pag-uran, pirang minutong uran, by the millimeters. Then imo-multiply ni dakan, may formula sindakan for computation. Iyon ang projection ninda kung no arin pwedeng magbaha. Ta kung halaton mong ngaya ang pagsukol mo sa pulgada o sa feet o sa metro, baha na sa komunidad, dahil ka pa masukol ka pa sa yan tabi, by the millimeter, yan ang mga rain gauge nindang antabi. So yan po tabi ang tandaan niya to. And itong so duman sa Basay, winawasan na ito sa laog nin, sa Norteng Samar, winawasan na ito sa laog nin 24 oras. Sige, sandali. Ay, si Sir Rondon na Ricafort. Good morning, Sir Rondon. Ay, sige daw tabi. So, i-check ta daw so pinadara mo. Yan o. So, Provincial Government of Northern Samar, pinick up na itong so pahayag ni Dr. Cedric Daep
most probably tibaad kun nakahuron man ni Dr. Cedric Daep so mga opisyales man duman sa Norteng Samarta kan makahuron tadig di si Dr. Cedric Daep nga yapiyo so igwasin na ning network kayan yan ang mga disaster officer sa bilog na Pilipinas may network sinda kayan plus yung local network din ng mga disaster officers igo nga akong contact duman bidbid ko barkada ko nga so DRRM officer ni duman o PDRRMO barkada ko nga pwedeng araw ka nagkakonektar na sinda kaya na-quote na si Dr. Cedric Daep kam provincial government kan Northern Samar yan na-post na yan sa Facebook. This is the first nga in the history sa Pilipinas. So paghandaan ta po yan tabi ni Dr. Cedric Daep, tabako yan na basta-basta. Igo man nga ni akong nabasa na pag-aadal man, hain na ito so ipinosta, sandali, sa climate change, igwa na nin graphics na ipinagpaluwas bago pa ini nangyaring sa Northern Samar igwa na kitang nahugot na kunyan pag-aadal hay na ito ta hilingon ta so graphics na ito na-share ko yun sa yung earthday.org ang sabi digdi we've hit tipping points sooner than expected. Ini po related na sa climate change ining so pinagdi-discuss niya to. Sabi ni kan earthday.org. Yan. Tuminama na nga kita daw uminabot na kita duman sa tipping point o bagang so nasa level na. Tuminama na kita dumanin mas atab pa kaysa sa expect niya to. This weekend, meaning to say kanakaaging aldaw 2 days ago, yung 21 man, 21 ko ini na ikunyan, na i-share. This weekend nga ining mga petsa 18 hanggang 20, we breached the 2 degree Celsius threshold. Rumdum nindo, ka nakaaging mga taon, igwang pigaw para paluwas ang mga siyentistas na aabuto na kan kinaaban ang increase ning 2 grado sentigrado duman sa init sobra na ngaya. Ay gwas ina ding computation kaya na tibaan ngaya kung halimbawa pasimplify niya to sa laog nga ning 5 aldaw maabot na kita diyan. Ang nangyari kanakalis na simana day nga na uminabot sa 5 aldaw 3 aldaw pa sana pang inabot ta na sulimit na computation ninda na mainit nin todo ang kinaban because of climate change. Iyan. And sabi digdi, ba't ganun na nawala? May napindot kita. Basta inabot na dating mas amay pa itong tipping point. Okay, eto na yun. Yan. Ay, ini While temporary, it's a clear call. It's a clear call. Earth needs us more than ever. Mantang temporal sa nga ini, kaipuhan na nga kita kang kinaaban. Ano gustong sabi yung kaini? Mag-aktibar na kita. Yan po tabi hata. Kaya pag umininit maganing sobra man ang uran pag minauran. Iyon na po yan. Nahihiling niya to. Salamat tabi, paparondon. Yan, sabi ni Bigong King, ang sitwasyon ngunyan por dahil sa global warming, epekto kan matinding pig-apod na water cycle, increasing ocean temperature, the water vapor is intense. Sa all domestic airport tabi migo. Yan, tama ka tabi Migong King na Reginaldo. Iyan po ang mga pinagpapaluwas na pag-aadal kan mga siyentistas. O makibati man da tabi, si Tony Militante, nagbe-birthday ngunyan ba? Tony Militante, good morning, happy birthday tabi sa imo. Hali da sa imong loving sister. Yan, Tony Militante, nagbe-birthday ka pala na. Si Sir Tony Militante. Si pading deng na sa ribong, Sir, ang cause kan oran, pag ma-birthday ang idol ko, hehehe. migong deng sa ribong. Kan birthday ko baga deklarado, tulong aldaw pa ding na daing eskwela
province-wide. All levels, public or private. Sa Albay. Sabi din ni Bong Logroño kan Boys and Paints, the number 1 paints. Iyo baga papaping ang riming ang pinakusog ko na birthday 2006. Uyugon man. Birthday man kay ni Kagawad Bong Mananggad. Narumduman ko yan. O so yan tabi ha. Ang mga developments mo na niya to. Pigtawan ta ni nagkakanigong emphasis iyan ta paghapon medyo manipis ang sa tuyang nakakaantabay doon. Makakuan lamang kita. Matawan ta lamang ni na informasyon ang publiko. Ano? Oras Pilipinas 9:35. An oras hatod sa Indokang. Tanduay Light, gaan ng may kasama. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Central Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Nor Broth Cubes, pasarapin ang lutuin with Nor. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Nailawan, ang mga madiklom na lugar. Ang kada barangay sa iyang tatabangan. Para para sira kababaihan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. SD Albay, igwa akong sarong amigo. Tawong may prinsipyo, asin siya makatao. Matinabang, may puso sa kasaraditan. Kaloyan desloria sa tong mamigbidan. Kaloy! Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrula. Kagapay for more than 30 Pigrulaki years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrula. Coco Martin po. At ito naman, ang napili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum yum, yum yum, Walk or play? yum yum, yum yum, Chicken or treat? yum yum, yum yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng yum-yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA. Sulit at masustansya. Yum-yum talaga. Yum yum. Ang choice ng barkada ko. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time, enot nung namit, ikwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Bawal na usok sa atin, baka ako higain, di nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. GB sa Bishop Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. People making lists, buying special. Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niya tong ipamati sa mga kaakian na kapo sa pagkabuhay. Ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi kan pagsimbag sa mga gusto nindang regalo. Tawan ta Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunodan sa indang kahagadan sa paagi kan Wish ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-iedad din 5 hasta 8 anyos. Residente kan Legazpi asin munisipyo kan Daraga. Ang mga aki na gusto ng regalo, pwedeng ipadaraan sa indang mga kahagadan sa paagi kan pagsurat sa papel kan sa indang pangaran, eksaktong address, edad, birthday, mobile number, asin regalo na muyang maresibi mo niya na Pasko na daay masobra sa 500 pesos asin iatod sa DCGB. Asin pwede man na i-text sa mga minasunod na numero 0966-203-0034 and 0928-777-5548. Asin pwede man i-comment sa DCGB News Online Facebook page ang kompleto na detalyes. 200 na aki ang aakomodaron sa paagikan first come first serve basis. Sarong aki kada pamilya ang pwedeng magpadarakan sa indang wish na regalo. Ang paglistakan mga kahagadan kan mga kaakian hanggang Disyembre 6, 2023 alas 5 ng hapon. Ang paghatod kan mga regalo gigibuhon po ang Disyembre 11, 2023. Iko-koordinar kan DZGB sa mga barangay officials asin ang drop-off point ipapakisuyo sa mga barangay hall. Sa mga interesado na mag-sponsor, mag-upload o mag-text sa mga announcers asin reporters kan DZGB. Kaya ang ngunya na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Wish ko, regalo mo 2023. Merry Christmas sa Indogabos. Halit sa DZGB. Always number one. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple of stays. Pare, Eddie Bong Plaza po. Eddie Bong Plaza, champion fighter and breeder. Pagdating sa maintenance, gusto ko fresh ang matuka ng mga panapo ko. Kaya sa selyado ako. Enerton 1 kilo pa. Fresh? 1 kilo ng Enerton? Oo, bawat kilo selyado para manatili ang freshness. Tama pa ang timpla. Kaya ang katawan ng panapong ko, maintenance pa lang, nakapikot na. Sa Thunderbird Enerton, laban o wala, laging handa. Sa Thunderbird Enertone, may laban o wala,
laging handa. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Ang surf bar, new look na! Bula, puti, ha! Power bula! Surf yan, power puti! Surf yan, ang power ng surf bars. Ang galing-galing! Power bula! Surf yan, power puti! Surf yan, baret ang gustong-gusto mo. May power galing! Surf bar, new look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM Blue. Try the true flavors of
Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Tayo na sa EO, EO, tayo magpatingin. Tayo na sa EO, EO, sila'y eksperto at magagaling. Tayo na sa EO, EO, iyong mata ay mahalin. EO, Executive Optical. EO, Executive Optical. Ang practical. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discount sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po iba yung ginagamit ko. Ngayon gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung yung skin ko dati. Medyo brown, ngayon medyo light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ng proper diet as in exercise, puro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diretso kan mga istorya sa ropang report bago kita maglaog na duman sa PhilHealth. And good morning, please go ahead. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong impormasyon, abinado ang Legazpi City Agriculture Office na diit sa nang an alokasyon niya na taon para sa pigpapanaong paroy sa mga rehistradong paraoma sa syudad. Ini ang sinabi ni City Agriculturist Sheila Naas matapos na puunan nindakan nakali sa semana asin madurar mo niya na aldaw ang pagpanaon nin mga banhi o similya nin paroy sa mga paraoma kan syudad. Sigun sa iya, sa ngunyan, nasa 550 sanang hektarya ang pwede nindang masakop o kaya makover sa pagtaokan siring na bagay kung kaya nagkaigwasin danin polisiya na first come first serve ko na sa kada nakaschedule na barangay at natatawanin ninda ni na paroy o kaya similya kan paroy. Sigun sa iya, pigtawanin danin prioridad ang mga paraoma sa norte asin sur na barangay kan Legazpi asin naglalaom siya na sa masunod na taon mas madugang na ini dahilan sa mas dakol na unang dakol pa ang mga paraoma sa palibot kan Legazpi. Sir Pio, ang informasyon, Ans Galero, DCGB. Thank you so much, and sa dagdag na istorya, good morning, Tabi, sa gabos na mga nag-arantabay, lalo na digdi sa Segundo Distrito, sabi ni Kaloy Andez Loria, Tabi yan. Good morning. Sabi ni Cal SD 2025. Kalingan ni Loria. Hoo-ha!
Kan saro palan hali sinda dyan sa Balinad ano. Yan sa Balinad, yan sa Caloy Andes Loria. Mga barangay importante kaya yan na nakakahuron ang mga taga barangay tabi ano. Ecstasy. Pati dyan sa Banyadero tabi yan. Sige sa pangarang kambilog na tropa, salamat po kan sa idong pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay.